Нөрүн-нөргүү, ахсааны үөрэттэххинэ сыыппаралары билиэҥ уонна күннээҕи олоххо туһаныҥ. Онон, доҕоччуок, эйигин ахсаан алыптаах эйгэтигэр ыҥырабыт. Бүгүн биһиги кэккэттэн ордугу буларга үөрэниэхпит. Биһиги мантан туох эрэ майгыннаһар уонна уратылаһар бэлиэлэри булуохтаахпыт. Холонон көрөбүт дуо? Эн санааҕар бу кэккэҕэ хайа сибэкки ордугуй? Өҥтөн саҕалыахха, сибэккилэрбит бука бары маҥан өҥнөөхтөр. Ол эбэтэр кэккэттэн өҥүнэн туоратар сатаммат. Салгыы сибэккилэр хайдах туралларын болҕойобут. Көрөрүҥ курдук, бары биир сиргэ хайыспыттар. Онон бу бэлиэнэн туоратар эмиэ сатаммат. Аны быһыыларын көрүөҕүҥ. Биир сибэкки барыларыттан ураты буолара тута биллэр. Бары розалар, оттон бу ромашка. Ол аата бу кэккэҕэ ити ордук буолар. Барбыппытын өйгө хатыыр курдук фигуралаах сорудахтары оҥоробут дуо? Өҥтөн саҕалыахха, фигураларбыт бары эгин-эгэлгэ өҥнөөхтөр. Кыһыл, араҥас, халаан күөҕэ, от күөҕэ. Ол эбэтэр кэккэттэн өҥүнэн туох да туораабат. Аны быһыыларын көрүөххэ. Манна тута биир фигура барыларыттан уратыта көстөр. Бары үс муннуктар. Онтон бу түөрт муннук. Ол аата бу кэккэҕэ ити ордук буолар. Өссө биирдэ эрчиллэн көрөбүт дуо? Чэ таайыаҕын эрэ. Манна туох ордугуй? Манна хаппыыста ордук эбит. Барыта сир аһа, онтон бу оҕуруот аһа. Ордуга өссө биирдэ көрдүүбүт. Дьэ бу кэккэттэн ким туоруур эбитий? Куоскаар майгыннаһаллар, өҥнөрө эмиэ араас. Ол эрээри кутуруктара хара куоска кутуруга атын сиргэ хайыспыт. Ол аата кини ордук буолар. Дьэ аны кэккэттэн ордугу сатаан буллабыт. Үчүгэй доҕолорбут!